Nyob zoo txog peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij muam phauj yij laug los nrog kev neej kev tsav, kev kwv kev tij txhua leej txhua tus. Kuv yuav los ntawm no kuv yog Cob Xeem Lauj, kuv yuav los hais tus tij laug Pov Vaj nyob rau teb chaws sab Amelikas tid. Nws tau hais tias nws tau los tham ib tug hluas nkauj nyob rau sab Nyab Laj teb nrad. Tus hluas nkauj ntawd yog xeem Hmoob Hawj, nws yog lub npe hu tias Nkauj Kiab no. Nws tau tham thiab tau hlub los ntev tau ntev niaj ntau xyoo, tau plaub xyoos tsib xyoos los lawm. Tiam sis nws los nrhiav tsis tau nws tus hluas nkauj li, nws los tsawg xyoo los los nrhiav tsis tau li. Nws nrhiav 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 tsis tau nws tus hluas nkauj. Tus hluas nkauj thiab nkawd yeej sib tham tau ntev los lawm, yeej cog lus hais tias los yuav sib nrhiav kom tau thiab yuav sib hlub kom tau, kom pom kom tau, thiab yuav nrog nws mus rau teb chaws, rau sab teb chaws Amelikas. Tiam sis thaum kawg los nrhiav tsis tau tus hluas nkauj ntawd, nrhiav npaum twg los nrhiav tsis tau li. Nws tseem hais tias nrhiav tsis tau li ces twb muab nyiaj tau ntau lawm, twb muab tau 20 tawm phav nyiaj rau tus hluas nkauj ntawd lawm, npaum li cas los ua tiag uv rov qab mus rau teb chaws Amelikas tso mam li rov qab hu rau nws. Mus txog teb chaws Amelikas hu tau rau nws nrog nws tham tham ntev hnub ntev hmo, ntev hnub ntev hli ntev niaj ntau xyoo, nrog nws tham poob nyiaj ntau zuj zus tuaj, nws thiaj li rov qab tig loo los rau teb chaws Nyab Laj los saib tus hluas nkauj ntawd. Saib teb chaws Nyab Laj tag los saib rau teb chaws Nplog pem no los nrhiav tag nrho los tsis pom nws tus hluas nkauj ntawd, tsis pom Nkauj Iab nyob qhov twg li. Nws hu thaum nyob tid ces hu tau, tab sis los txog tim no ces hu tsis tau li lawm, tsis paub hais tias Nkauj Iab ntawd nyob rau qhov twg los yog mus nyob rau lub zos twg li. Nrhiav nrhiav noog rau zej rau zos, noog rau qhov txhia qhov chaw los lub zos dhau ib lub zos los lawv hais tias lawv tsis paub tus neeg zoo li ntawd li. Nws chim chim ces nws thiaj mus txog rau teb chaws Amelikas. Nws thiaj mus txua tau txhib ntawg, thiaj mus txua tau hlawv xyab hlawv ntawv, thiaj muab daim duab ntawd coj los hlawv ua txhib ntawg, ua tua qaib tua npua, ua txhib ntawg ntawg rau tus hluas nkauj ntawd kom nws tuag no. Tiam sis mas nws yog duab cuav xwb ces nws ib lub cev yog ib lub cev, ho tus neeg nws yog ib tug neeg ces nws npe sib txawv npe tsis sib thooj ces mus nrhiav tsis tau ces thiaj li rov qab los aiv rau tus tij laug Pov Vaj ntawd thiaj ua rau nws mob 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 thiab ua rau nws tsis tau zoo nyob li. Nws thiaj li tau mus saib txog ntawm ob peb tug saub ces lawv hais tias yog nws tau hlawv xyab hlawv ntawv thiab nws tau ua ib yam dab tsi rau ib qho dab tsi lawm, es lawv mus nrhiav tsis tau hom ntawd lawv thiaj rov qab los aiv nws, thiaj li rov qab los ua rau nws. Ces nws thiaj mob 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 ces txawm poob nyiaj mus kho nws thiab txawm poob nyiaj coj mus nrhiav yeeb nrhiav tshuaj coj los xav nws, nws thiaj li rov qab zoo los. Ces nws thiaj muab zaj lus los yog zaj dab neeg los zaj lus taum no piav qhia rau kev neej kev tsav los yog kev kwv kev tij tag nrho sawv daws hais tias yog thaum yus nrhiav tsis pom lawm thiab yus txaus siab muab nyiaj rau lawv lawm, kom yus txhob hlawv xyab hlawv ntawv thiab kom yus txhob mus ua txhib ntawg los yog txhob ua li ntawd rau cov uas yus mus nrhiav tsis tau ntawd. Yog yus muab rau lawv lawm ces nrhiav tsis tau ces tsum ua ib siab tso tseg xwb. Ho yog yus yuav mus hlawv no ces tsam zoo li kuv thiab. Ces kom sawv daws txhua leej txhua tus yog muab nyiaj rau lawv lawm ces kom txhob hlawv thiab kom txhob ua li kuv ua tsam ces ho rov qab los raug rau yus. Es hais rau peb cov kwv tij, txawm yog teb chaws Nplog teb chaws Amelikas los ib yam nkaus. Yog tias yus txaus siab muab rau tus hluas nkauj twg thiab tus neeg yus hlub twg lawm nrhiav tsis tau los kom txhob ua li ntawd, kom txhob hlawv xyab kom txhob hlawv ntawv rau lawv. Tsam ces nws yog nws ib lub cev, nws yog nws ib tug neeg ces yus mus nrhiav tsis tau, ces cov niag ntawd mus nrhiav tsis tau rov qab los aiv rau yus. Ces ho rov qab los muaj mob rau yus, yus tseem poob nyiaj ib cag thiab yus tseem ho poob nyiaj mus ob rau hluas nkauj thiab yus tseem tau poob nyiaj los kho yus thiab ua neeb ua yaig hwm mam zoo. Ces nws zaj lus taum thiab nws zaj neej neeg uas nws muab rau kuv piav hnub no ces los xaus li no. Hais tag nrho nej kev tsav kev kwv kev tij leej twg tau hnov thiab ho pab kov share rau kuv thiab pab kov subscribe tiv tam rau kuv thiab. Kuv muaj tshooj tshiab kuv hais tom ntej no txhua leej txhua tus yuav tau hnov ua ntej thiab yuav tau xub mloog ua ntej.